Pleidleisio drwy'r post, Etholiadau Lleol, 4 Fai 2017. Os ydych wedi gwneud cais i bleidleisio drwy'r post yn yr etholiadau lleol, dylech fod wedi cael pecyn gwybodaeth wedi bostio atoch. Cyn i chi wneud unrhyw beth, gwnewch yn siŵr fod y pecyn pleidleisio wedi gyfeirio atoch chi. Mae hyn yn arbennig o bwysig os oes mwy nag un person yn pleidleisio drwy'r post yn eich cyfeiriad chi. Cymerwch bopeth allan o'r amlen yn ofalus. Dylech gael eich datganiad pleidlais drwy'r post, y boced ar waelod y datganiad pleidlais drwy'r post yw amlen A. Eich papur neu bapurau pleidleisio. Bydd hyn yn dibynnu ar ba etholiadau sy'n cael eu cynnal yn eich ardal leol. Amlen wedi marcio ar llythyren B. Cyfarwyddiadau ysgrifenedig ar sut i lenwi eich pleidlais drwy'r post. I ddechrau, darllenwch drwy'r cyfarwyddiadau ysgrifenedig. Gan ddefnyddio beiro ddu, llenwch y datganiad pleidlais drwy'r post. Eto, gwnewch yn siŵr mae eich enw chi sydd wedi argraffu ar ben y datganiad. Yn y bocsys, printiwch eich dyddiad geni, y diwrnod, y mis a'r flwyddyn lawn y cawsoch eich geni. O dan hwn, llofnodwch y datganiad yn y bocs. Mae'n bwysig bod eich llofnod yn aros o fewn ffiniau'r bocs. Os ydych wedi cael caniatâd i gael eich hepgor, ni fydd bocs i chi lofnodi ac nid oes yn rhaid i chi lofnodi. Dim ond rhoi eich dyddiad geni. Cyn marcio eich papur neu bapura pleidleisio, darllenwch y cyfarwyddiadau ar ben y papur pleidleisio yn ofalus, gan y bydd hyn yn deud wrthych sawl ymgeisydd y gallwch pleidleisio drostynt. Hefyd, gwnewch yn siŵr fod y rhif ar gefn bob papur pleidleisio'n cyfatab i'r rhif sydd wedi argraffu ar diblaen amlen A. Os nad yw'r rhifau'n cyfatab i'w gilydd, ac nad ydynt wedi cymysgu gyda phecyn rhywun arall all fod yn pleidleisio drwy'r post yn eich cyfeiriad chi, cysylltwch ar gwasanaethau etholiadol yn syth. Os oes etholiad yn eich ardal ar gyfer cynghorydd Bwrdeistref Sirol, bydd gennych bapur pleidleisio gwyn. Os oes etholiad yn eich ardal ar gyfer cynghorydd tref neu gymuned, bydd gennych bapur pleidleisio lilac. Yn yr enghraifft hon, un ymgeisydd yn unig y gallwch pleidleisio drostynt ar y papur pleidleisio gwyn. Mae'n bosib y gallwch pleidleisio dros fwy nag un ymgeisydd mewn rhai ardaloedd. Yn yr enghraifft hon, ar y papur pleidleisio lilac, ni allwch roi pleidlais i fwy na 3 ymgeisydd. Os nad ydych chi eisiau dewis cymaint â 3 ymgeisydd, mae hynny'n iawn. Dim ond i chi beidio a dewis mwy na 3. Bydd nifer yr ymgeiswyr ydych yn cael ei dewis yn amrywio o ardal i ardal. Dyma pam mae'n bwysig darllen y cyfarwyddiadau ar ben y papur pleidleisio cyn i chi wneud unrhyw farciau. Os ydych yn gwneud camgymeriad, gallwch ddewis ymgeisydd gwahanol. Dim ond i chi wneud yn siŵr i fod yn glir pa ymgeisydd yw eich dewis terfynol. Peidiwch ag ysgrifennu unrhyw beth arall ar y papur pleidleisio. Os ydych yn rhoi tic yn hytrach na chroes yn y bocs, peidiwch â phoeni. Bydd eich pleidlais yn dal i gyfri ar yr amod bod eich dewis wedi farcio'n glir. Ar ôl llenwi eich papur neu bapura pleidleisio, plygwch ef yn ofalus fel i fod yn ffitio yn amlen A. Cofiwch, amlen A yw'r boced ar waelod eich datganiad pleidlais drwy'r post, o dan eich dyddiad geni a'ch llofnod. Tynnwch y stribyn oddi ar y cefn ei phlygu, fel bod amlen A wedi selio gyda'r papur neu bapurau pleidleisio'r tu mewn. Plygwch y datganiad pleidlais drwy'r post ac amlen A yn ei hanner, ar hyd y llinell o dyllau mân. Peidiwch â gwahanu'r datganiad oddi wrth amlen A. Rhowch y datganiad pleidlais drwy'r post gydag amlen A yn amlen B. Mae yna ambell i nodyn atgoffa ar gefn yr amlen hon. Felly unwaith rydych yn fodlon eich bod wedi gwneud popeth sydd ei angen arnoch, seliwch yr amlen yn y ffordd arferol a phostio amlen B yn ôl atom heb unrhyw oedi. Nid oes cost am bostio. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i www.conwy.com
www.etholiadau.gov.uk/etholiadau lleol.